Иацы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба имҩаԥигаз аилацәажәараҿы иҳәеит аҳазалхыҩцәа русура ахылаԥшра арӷәӷәара аҭахны ишыҟоу. Ҿырԥшыс иааигеит акциз змам аалыҵқәа маҷымкәа ишырҭиуа ақалақьқәеи араионқәеи рҿы. Уи зыхҟьо еиҳаракгьы аҳазалхыҩцәа русура ахьԥсыҽу ауп. Иахьа аҳазалхратә хеилак аҟны ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит ахәԥса хымшәааӡакәа арахь иаарго акциз змам аалыҵқәа раарԥшразы иҟарҵахьоу атәы. Шьҭа ара 24 ҳазҭагылоу ашықәс азы Қырҭтәылатәи Аԥсны аҳәынҭқарратә ақырҭуа хылҵшьҭра змоу атауарқәа рҭагалара аԥырӷәӷәара иазкыз аоперативтә информациа амҩаԥгаразы аконтрабандеи аҳазалхратә зинеилагарақәеи ирҿагылоу аҟәшеи Галтәи аусбарҭа аоперативтә ҟәшеи рыла имҩаԥган аоперативтә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирылҵшәахеит Гал араион Хьаца ақыҭан ахәаахәҭратә ҭыԥк аҟны ақырҭуа хылҵшьҭра змоу афабрика лых иџьбароу арыжәтәқәа 960 литр аҩы аԥшаара урҭ атауарқәа рымхреи. Ари аконтрабандатә факт ала еиқәыршәан аԥхьатәи административтә зинеилагара иазку ашәҟәы, анаҩсан еиқәыршәаз ашәҟәы аҳазалхратә еилакы аҳазатә еилкаареи усҭҵаарақәеи рыҟәша ашҟа инашьҭын. Аҳазалхыҩцәа убасгьы иазгәарҭеит, сынтәа иалагӡаны ареспублика еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны ахәаахәҭцәеи аҭыҩцәеи ишрымырххьоу 2000 инарыцны аҭаҭынҟаҵақәа, дара зегьы ашьҭаҵарҭаҿы иҵәахуп. Аҳазалхыҩцәа убасгьы ашьҭаҵарҭа ашҟа инаргахьеит акциз змам арыжәтә џьбарақәа маҷымкәа. Ахәԥса хымшәааӡакәа аҳәаа иахырго аалыҵ ахьыҟоу аԥшааразы аҳазалхыҩцәа русура иацырҵоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.